Oke, Made kenapa makan malam dadakan di? Lagi sakit, pengen cari yang anget-anget. Oh ya? Made mesen apa di? Tom yum. Tom yum seafood. Oh. Hai, welcome back to my channel Aditya Girinda. Selamat datang kembali di channel YouTube saya Aditya Girinda. Jadi di video kali ini saya lagi nyobain restoran tempat makan Thai food, makanan Thailand yang dekat rumah di daerah Uluwatu. Namanya Ban Ying Thai. Jadi ini nggak tahu gimana ceritanya, tiba-tiba si Made pengen ngajakin dinner. Tanya langsung sama orangnya kenapa saya diajak makan malam dadakan. Oke, Made kenapa makan malam dadakan di? Lagi sakit, pengen cari yang anget-anget. Oh ya? Made mesen apa di? Tom yum. Tom yum seafood. Oh. Kenapa suka sama tom yum deh? Sama segar, ya segar lah. Kalau lagi sakit cocok, perlu dicoba. Oke. Sedikit review aja, sebenarnya harga makanannya hampir nggak beda jauh dengan Cat's Kitchen ya. Jadi, nah ini dia. Menunya itu, nah kayak gini. Harganya oke. Untuk hitungan Thai food ini nggak terlalu mahal. Tapi kita belum tahu gimana taste-nya. Nanti kita akan review. Oke.
Makanannya apa nih, Den? Tom yum seafood. Ayam seafood ya. Yum. Ini apa nih? Udang. Dan telur asin. Oh, oke. Ini tom yumnya ya. Ya, betul. Mantap. Rasanya gimana? Rasanya tuh segar. Terus? Manis-manis asam. Pedas. Ini tom yum seafood ya. Tom yum seafood ini ada, nggak tahu jenis-jenisan seafood, yang jelas ada udang, terus ada kerang ya, tiram. Rasa gimana? Cenderung manis atau gimana? Tahu isinya. Berapa misalnya isinya? Segitu isinya? Iya, emang. Cukang. Kalau rasanya lebih ke manis ya, Mas. Kalau dari sisi rasa, ini cenderung lebih manis dibanding kompetitornya dia, Cat's Kitchen yang ada di Cimarang. Kuahnya itu cenderung manis. Tapi kita nggak tahu, mungkin ini tes aslinya dari pelannya kayak gini. Tapi cenderung manis lah ya. Di Cat's Kitchen itu ada sambal cabai isi minyak. Tapi di sini nggak ada diganti pakai kacang soya. Oke, jadi ternyata tempat makan Thai food ini yang namanya Ban Yang Thai Authentic Thai Restaurant itu banyak punya cabang. Ada outletnya di beberapa tempat nih. Ada di Handayani Kertajaya, itu di Surabaya. Handayani Garden Restaurant ada di Surabaya juga. Terus di Handayani Special Culinary Indonesia itu ada di Sidoarjo. Terus Taman Air Handayani Python ada di Probolinggo, guys. Kemudian Handayani Jogja ada di pastinya Sleman, Yogyakarta. Handayani Bali ada di sini di Jalan Raya Uluwatu nomor 88 Ungasan. Lalu Taman Laut Handayani Kupang ada di Jalan Timur Raya Kelapa 5 samping dengan Hotel On Rock. Handayani Jakarta Timur ada di Matraman Raya di Jakarta. Kemudian Handayani Makassar ada di Jalan Angka Aima Sorong, Papua Barat. Kemudian Handayani Prima di Jakarta di Matraman Raya. Oh, banyak ya, banyak banget outletnya.
Oke, sekarang kita ngapain nih, Ma? Bayar. Oke. Oke, sekarang saatnya kita bayar. Udah selesai makan, jadi sekarang bayar. Wih, mantap. Ada mesin edisinya tuh. Resort Apa nih? punya resort. Oh, resortnya apa namanya? My Dream Bali. Oke. Jadi kalau siang keren ya pemandangannya. Oh, Bapak mau makan di sini rumah. Kenapa? Bapak tadi mau makan di sini rumah. Oh iya. Ternyata itu tempat tinggal ya, atau kamar ya. Bagus loh ya kalau siang-siang sini. Itu yang di kursi itu ownernya tuh, yang punya tuh. Oh, pakai masker, Ma? Lagi sakit. Sakit macam apa kayak gini? Kenapa sakitnya cantik? Senep. Oh, ownernya dinner cuma berdua malah. Bayar pakai apa, Ma? No. Mas, ini udah lama belum buka, Mas? Udah lama sih untuk restorannya Oh, yang ditanggung sama homestay kemarin, tapi belum. udah setahunan nggak kira-kira? Belum. Oh, Kalau untuk tempatnya udah lama sih Pak, cuman dikenal sebagai restorannya Oh, masih baru. keluarga aja. oh berarti awalnya dia homestay dulu gitu ya? Enggak ya, restoran itu cuman buat keluarga sih. Oh, oke. Sama ya, Mbak? Mas, ini nanti masuk di channel YouTube saya nggak apa-apa, Mas ya? Saya punya YouTube. Dengan siapa namanya? Arsan. Nasam. Siap. Thank you, Mas ya. Iya Mas, udah ya? Mari, Mas. Oke. Lalu kita kemana sekarang? Pulang. Mari, Pak. Oke.